Bonjour les amis, aujourd'hui on se retrouve sur une nouvelle vidéo de Bloxfruit et ouais, avant de commencer la vidéo, j'ai comme spin Rumble. Je suis vraiment surpris. Donc, aujourd'hui les amis, si vous avez regardé la page de communauté, j'ai posté un message écrit que je voulais commencer une nouvelle série de Bloxfruit où est-ce que je vais store mon Rumble avant de le perdre. Où est-ce que je prends les fruits permanents puis je dois faire un combo avec, je dois trouver le meilleur combo avec pour au moins me faire 5 kills de suite. J'ai bien dit de suite. Donc, aujourd'hui, en fait, qu'est-ce qui va se passer? C'est que on va faire aller une roue de la chance, une roue de la fortune, mettons. On va tout de suite aller faire ça. Wheel. Ça, voilà, comme ça. On va enlever ça. Bon, je vais accélérer ça, je vais juste mettre les noms. Bouddha, bien sûr, je vais pas le mettre parce que tu peux pas vraiment faire un combo avec ça. C'est quoi mes frais permes déjà? Et Kitsune. Voilà. On a la route de la fortune. Bien sûr, je peux pas faire de combo avec Bouddha parce que ça serait juste clic. Donc ouais, allez. Ceci elle va être la première partie de cette série. Et si dans cette série, c'est sûr, on va pas y Rumble, mais on va faire l'Awakening dans la vidéo. Donc, on spin, go. Qu'est-ce qu'on va avoir, les amis? Allez, un bon fruit, come on. Blizzard. Ah, je, je vais être capable de m'arranger avec ça. Blizzard. Bon, c'est Destroyer comme avec Blizzard. Donc, ah, ça c'est mon ami. Bon, les amis, on va juste essayer avec Spiky Trident Gunnyman. Juste pour commencer. Mais il me semble que j'en avais trouvé un combo. Attends, on va essayer d'en trouver un en premier. Un beau combo. Ok, j'ai mis stats comme ça. Ok. Bon, les amis, on va s'essayer. Attends.
Attends, j'essaye. Ah, merde. Ouh. Attends un peu. Mettons, attends. Ou attends, j'aurais peut-être une idée. Mettons, je fais... Mettons, je fais... Ah, faut que je me réessaye. Bon. Donc, mettons, je fais... Oh. Ah, ok, ça aurait pu être un pas peur de combo. Ouh. Attends. Ok, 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 non, non, j'ai une idée. Donc, qu'est-ce que je pourrais faire? Je fais... Oui, c'est ça. Je fais ça. Comme ça, puis je fais un combo. Ça pourrait marcher. Mais j'aurais aussi une autre idée. Mettons avec CDK. Je sais qu'il y en a beaucoup qui font ça. Blizzard, Goodman, CDK. Donc je fais genre... Ouais. Ouh. Attends. En vrai, si je réussis à bien viser mon CDK, mettons je fais... Attends un peu. Attends un peu. Les amis, je vous dis que je vais en trouver un dans cette vidéo-là. Je suis sûr et certain. Je sais que ça se fait des combos. Attends un peu. Attends, je fais... Ok. Donc là, j'arrive. Je peux faire... Attends, je fais... Ça. Ok. Puis je pourrais mettre ça. Oh, c'est sûr, ça pourrait marcher. Puis peut-être je pourrais le stun avec celui qui guitare si je me manque. On va aller pratiquer sur le vrai training dummy. Prends notre portail. Donc, on se rend à Hydra Arena. Bon, maintenant, les amis, on va prendre notre blizzard, puis on va essayer notre combo qu'on avait trouvé. Donc, on se rend ici. Merde, je me rappelle plus du combo. Ah oui, c'est vrai, c'était... Attends, c'était... Ok, je vais le faire comme ça.
Ça pourrait marcher. Mais il faut que je le pratique. Ça serait quasiment mieux si je ferais genre... Ok, attendez un peu. Ah non, c'est ça comme ça. Ok. On va recommencer ça. Parce que ça peut être un combo vraiment fort, je sens. Ah, ok, on va recommencer encore. Ok. Donc, mettons, je fais... C'est comme ça. Merde. Non, c'est pas ça. Donc, mettons... Attendez un peu. Je fais... Ah, merde, j'arrête pas de le rater. Ou attends, je pourrais toujours essayer de quoi. Attends. Ouais, ça serait beaucoup trop dur avec un flash tip. Oh, ce mêlé. Bon, donc maintenant je fais... Je pense avec la quai d'observation, je ferais toujours... Mettons... Il veut stat refund. J'ai eu mon enfant de premium, donc pourquoi pas. Allez. Hey, là, je te jure, là, si je l'ai pas, là... Ah, ah, ça aurait été pas pire, ça aussi. Bon, attendez, là. Quand on fait ça... Mais ça pourrait être... Non, en vrai, c'est plus simple si j'utilise ça. Bon, ça, c'est beaucoup plus simple si j'utilise ça en place.
si je mettrais ça... Oh, ok, je l'ai trouvé le combo, man. Et il est insane, le combo, en fait. Donc, en fait... Là, faut que j'attende que ça soit genre au dernier Z. Mettons... Je fais... Comme ça. Oui. Ah. Bruh. Oh, t'as peu. Bon. Bon, ok. Donc, si... Donc, mettons... Ok, bon. On essaie. Non, merde! Bon. Bon. Ah, là, je me suis manqué un peu. Mais lui, il faudrait quasiment que je le fasse sans shift-lock. Mettons, j'arrive. En vrai, j'ai de la flemme de le faire sans shift-lock. Mais... En tout cas, les amis, on va juste essayer de PVP. Déjà, c'est quoi le principe du combo. En tout cas, on va même demander à mon ami, vu qu'il vient juste de rentrer dans le jeu. On va demander à mon ami. Quoi qu'il veut, là. Deux léopards. Wesh.
Bon, les amis, on va essayer le combo qu'on a trouvé. Mais wesh. Bon. Mais wesh. C'est quoi, je dois-tu genre attendre ou... C'est quoi là? Hein? Attends, je dois viser un petit peu plus par en bas ou c'est quoi là? Attends, attends. Bon, les amis, je vais couper cette partie-là. Je sais pas pourquoi ça marche pas. On reviendra plus tard. Ah bon? Yes, ça marche.
Bon, les amis, on va tester ça avec un petit PVP. Ok, c'est déjà commencé. Bon, on n'a pas le droit à V4. Merde. Les amis, on va changer de serveur pour faire les 5 kills. Bon, ici, ce serveur-là a l'air de faire beaucoup de PVP. Je suppose que c'est que ça là-dessus. Wesh! Répindra! J'ai trop une bonne idée. Ils vont rien comprendre. Je vais arriver. Bang! Oh, on peut tellement faire nos 5 kills ici. Oh, let's go. V4. Un kill. Merde, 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 merde. Non, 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 non. Viens ici, toi. 2 morts. On a 2 kills. Nice. Trois morts. Non, non, je veux pas mourir. Un autre de mort. Il manque une personne. Ok. Les amis, on a 4 kills.
On va prélever contre ce gars-ci. Oui, c'est déjà commencé. Oh, et toi? Tête d'un œil. Wesh. Oh, et toi? Hein? No way! No way, il m'a eu. Ain't no way. Non, j'accepte pas ça. Bon, ok, là, c'est un... Bon kill. Bon flamme. Cinq kills, les amis. Mais là, je veux quand même un kill parce que je suis mort. Bruh. Psst, vu que dès que j'ai pu vivre, il m'attaque. Wow. Oh. Oh my god. I ain't dying today, folks. Wesh. Pourquoi deux personnes veulent ma mort? Huh? Come on. De quoi sand? Une douche, je l'ai pas eu.
Naï. No way. Esprit. Esprit que c'est dur de PvP avec Blizzard. Ah, esprit de... Il est où? Oh, il est en haut là-bas. Je pense que je le vois pas. Oh. Oh merde. Nope. Pff, trop bad. Non, ça goule. Non, trop mauvais. Non, oui, je l'ai pas eu. Oh, le... Mais le sale voleur de kill. Flemme. Bruh. C'est qu'ils sont pas bons. Bon, les amis, on a eu nos 5 kills, pareil. Ceci va être la fin de cette vidéo. Si vous avez aimé cette vidéo, n'hésitez pas de liker et de vous abonner. Et aussi, en fait, c'est ça. Puis commenter des suggestions de vidéos si vous voulez que j'en fasse. Et avec ça, je vous dis à tous.